Gordon, siéntate, por favor. ¿Por qué le dices? ¿Me dejáis espacio un segundo, porfa? Sí, claro. Bastante espacio. Bastante eso. Gordon, toma asiento, toma un café. ¡Wow! ¡Wow! ¡Ah! ¡Ah! Me tienes hasta la puta olla, cabrón, de mierda. Ojalá. Discúlpeme. Gordon, siéntate, por favor. Bueno, al comisario. ¿Me dejáis espacio un segundo, porfa? Sí, claro. Bastante Sí, espacio. lo que quiera. Bastante espacio. Gordon, toma asiento, toma un café. ¡Ah, mierda! ¡Wow! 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 ¡Ah! ¡Ah! Me tienes hasta la puta olla, cabrón, de mierda. Ojalá. Discúlpeme. No. I'm so sorry. Respiras. Ay, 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 ay. Perdón, ya, es que yo por eso grito cuando me río mucho. Porque se me va